Ciɛ mar wec yɔ̱ŋ ɛ tuɔ̱k la̱r kɛ jɛ ji̱kä. Bɛ tiw mɛ ya thur thiaŋ a jɛ kɛrɛ yɛn ɛ tɛ di̱n ɛ dan. A ku thiaŋ a jɛ ca thur fanan fan. Carɛ mëë dan ɛ mëë jua̱a̱c kɛn ɛ där dak ɛ ciɛ dan kɛn ɛ gat ɛ kɛrɛ yɛn ɛ lɔcdun kɛrɛ jɛth. Ciɛ mar yɛn gat wec in kua̱r bia kä lɛ ŋuɔ gugul. Bia wecdun lɛ la̱r ca̱r nan guɛy ciɛ mä derɛ gɔaa kɛ yɛ bia la̱r yɛn gat wec. Ci bum ni ɣöö bia wi̱c muɔ̱n kɛ li̱w bia wec jɔl ɛ go̱o̱r. Yio̱w ti la̱r yɛ ti kɛ yio̱w ti wä kä gaat ruɔ̱p kɔnä. Bikɛ wä kä ruɔ̱p kɔnä. Ba kä kɔn walɛ gaat ruɔ̱p kɔnä. Ɛ ji̱n ruɔ̱p, ji̱n ruɔ̱p kɔnä mi ci yuɔr kɛ nɛy ti a yio̱w yuɔr piny. Cä ruac thi̱n, lazim bi yio̱w yuɔr piny bikɛ yuɔr nyaŋ kuan Falata. Kɛ ciötkun män diaal i̱ te kä Australia, Canada, mänä America. Ɛ ciɛ mänä Europe, ɛ ciɛ gua̱a̱m ɛ ti thi̱n kä Europe. Lany dämä ka kat yio̱o̱ni kumä ka yɛ jɛ bi yi bɛ kueth kiɛ media mɛ kɛ kueth nɛ kɛl mi yi bi nyɔɔni jɛ. Kɔ ci bi wee ŋä dier ruɔ̱p, ŋä dier ruɔ̱p kɔnɛ kä thil mi leri kä rup kɔnɛ. A ji̱n cuɔ̱p ruɔ̱p kɔnɛ bi cuɔ̱ŋ la dier ruɔ̱p kɔnɛ. Kɔ mi ya wee tɛ mi leri kä rup kɔnɛ biar pal piny. Kɛ yio̱o̱ni ya liŋ ŋuanɛ kɛ däbä bi rɔɔdu no̱ŋ jɛ ram. Ŋuanɛ kɛ jɛ römä kä kɛ kä ɣöö bia yio̱w mun ɛ nyiŋ wä mun 50 kiɛ mun a cɛr ji̱nɛ. Ŋuanɛ kɛ jɛ römä däbä kä ɣöö bia nɛɛkun bia kɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Nɛnɛ cä wek kä gaat ruɔ̱p kɔnɛ cä bi bap ni yɛn a diaal ti ram mi bi bap yɛn gaat ruɔ̱p kɔnɛ. Ti kä Australia bi ruac kɛ nyan di̱t ti riet ya bul jɔ̱a̱r. Kä mi ti kɛɛl kɛ ŋä wanɛ mi ji̱n pɛrɛndä kä Facebook bi ŋä yɔ̱r kä. Yio̱w banɛ kɛ thuɔl gaat ruɔ̱p kɔnä. Ba kä kɔn wal dhɔr yɔal rup kɔnä. Ba kä gui̱ni wududan kɛ ɣa̱dudan. Bi wuɔl bɛ te piny baŋ. Bi bini bɛ te piny baŋ. Bi bini bɛ te piny baŋ dhɔr yɔal rup kɔnä. Ya ki gaat ruɔ̱p kɔnä jiay ruɔ̱p kɔnä. Mi dee nyɔk mär yɛ thuk duël bä tiɛw diaal. Gat wee gua̱a̱r wee lär ji̱kä. Ni ɛn kua̱r kɔn yɛn yan kɛ ŋuɔth thɔŋ kɔn nɛy diaal i̱ ta̱a̱n raar wee den i̱ la̱t. Bä tiw den i̱ jɛ la̱t thil mi dee pa̱a̱r kɛ ben tiw. Lakin kɛ kui̱ cärädan. La guɛcnɛ ni ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱r dee la̱r kua̱r kɔn. Yakin yɛ run ka wa̱i̱ni bɛ ti na thi̱n tɛkɛ mi yɔal i̱ community. Community mi tɛkɛ ca̱r mi yi jiääk. Naŋɛ warɛga an community kɛ yio̱o̱k kɛ ba lär kä jɛ bɛ la dhɔlɔt mi ca̱r ni jɛ ni nɛ. Ka rup kɔnɛ kɔnɛ jiɛn kɛ rup kɔnɛ. Rup kɔnɛ la rup kɔnɛ mi ti tiɛn. Ji̱n ŋa̱r rup kɔnɛ mɔ yio̱o̱k ku te ci ri̱i̱n ji̱nɛ. A ciɛr ji̱nɛ. Bi kä yuɔr kä community rup kɔnä. Ba kä ji̱ kä gaat rup kɔnä ba kä kɔn wal dhɔr yɔal rup kɔnä. Banɛ tekɛ thidiliɛ bi ta̱a̱ rup kɔnä. Thidiliɛ ka̱th kɛ gaat rup kɔnä. I̱ ciɛ mi ji̱ gaat rup kɔnä. Ba tum kɛ wäl mɔ wäl gaat rup kɔnä ba ka̱m gaat rup kɔnä for free. I̱ ciɛ gaat rup kɔnä ma a yian ba moc ilac for free. Kɛ thidiliɛ bi ta̱a̱ rup kɔnä. Garɛ wec la̱r kɛ jɛ kä ti diaal wec ca la̱r kä kɛɛl. Kɔn ɛ ti te raar idiɛn bi tiw mi ya la̱r bɛ jal dhɔlɔ dɛ bi karabɛ dɛ bo̱o̱l derɛ bo̱o̱r kɛ kɔn. Lakin ti cärä. Ɛn jɛn ɛ ci kɔn bathɛ. Ko kɔn ɛ ŋa̱th ni ne kumɛ tekɛ kum mi bi wec la̱r. Walɛ ti wal ka ruɔp kɔn ɛ yɛ bi go̱o̱rä kumɛ bi da̱ ban tiw. Kä yɛ bi go̱o̱rä ma na mahafaz bi da̱ rup kɔn ɛ. Bäkɛ go̱o̱r kä yɛn ka rup kɔn ɛ ti diaal i̱ kɔn in te raar ti yia raar thiäŋ. Tuɔɔcɛ min today yɛn ka rup kɔn ɛ min today ɛ ɣöö ca lat nyaŋ kuan Falata ti kä Australia ti kä Canada ti kä Europe ti kä America. Yuk ku te 20 bikɛ yuɔr piny. Ti kä Canada bikɛ kam nyi kut da̱a̱ŋ bi yɔr kä. A ji̱n pɛrɛndä kä Facebook bikɛ yɔr kä ba ruac kɔn a ji̱. Ti kä Australia mi thiek yɛn nyandit tiɛɛr yɛn yuk ku te 20 bikɛ kam nyandit. Kir kɛ kam nyandit bikɛ kam bul jua̱r. Ti kä America bikɛ kam wur yɔal ma cu kɔŋ bikɛ jɛ kä jɛ. Kä banɛ tekɛ group. Mi mɔ group lee fighting mi banɛ lee thi̱n kɔn gaa lee nä pany kɛ kui̱ kä ɣöö lee ɣä bɛ wädi. Group a ca wur yɔl ma cu kɔn kɔn gaa lee ni diaal banɛ jiɛ thi̱n ɛ ji̱n ko̱o̱y ɛ ji̱n lith ɛ ji̱n diŋ. Go̱o̱r nɛ ji̱ kä group ɛmɔ. Palɛ group ni kun kɔn nyarɛ kɛɛl kɛ ji̱ kumɛ lat ni ti cia rɔ̱diɛn lot. Group ɛ bɛ tekɛ wee mɛ bɛ la̱r kä dhɔr yɔal rup kɔnɔ. Kä Kä nɛ wut ruɔ̱p kɔn ɛmɛ bi nyuɔ̱ɔ̱n mi thil mɛ bɛ lar. Gat wec gua̱a̱r bä ciötdu bɛ do̱ŋ wanɛ bɛ lar mäni guut dɔ̱ŋ guut dɔ̱ŋ. Kɛ ci naar bi liëë kɛ ka̱cnä. A raan la lia̱a̱ rɔ kɛ thuɔ̱ɔ̱m mi lät rɛy wecdɛ. Ni ɛ ŋät Nyaŋkuan kɛ la̱t ɛ yäŋ yaŋ yɔr kä Nyaŋkuan tɛ ma lar kɛ rup kɔn inä. Walay garɛ dee cuɔ̱ŋ thi̱n. Leny wur mɛ tɛ nhial. Wec ɛ wecdan thil wec mɛ lät ɛ kärɔa. Dee cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ bä cuɔ̱ŋ cuɔr ŋä guic inɛ. Mi ca ŋä thiec kɛ mi la̱r kɛ rup kɔn mi thilɛ ŋän yio̱w dap ni kä diaal dee ruɛy dee ɣöö kɔa because mi la̱r kɛ rup kɔn. Kɛ ɣöö bä kɛ nyɔk jäk. Bum ni ɣöö gat rup kɔn ma rup kɔn bi tëkdɛ bɛ gɔaa. Bi gat rup kɔn ma thilɛ yi lac ma jäk rup kɔn nɛ bɛ tëkɛ mi moc jɛ yi lac. Bi gat rup kɔn ba wäl mi free ba ji̱ dhɔr yɔal rup kɔn. Mi wëë wä tekɛ thädili mi mɔ duŋ rup kɔn thilɛ gat rup kɔn mɛ bi thi wäl mɛ bɛ ma dhɔr yɔal rup kɔn. Cɔr wen a diaal yikɛ jiee thilɛ ram mɔ a man mɛ dee duɔr mɛ dee rɛ käp. Gat rɛ yiëë dhɛmɛ ni wal. Mɔ cä jɔɔ 20 ji̱ni, 20 ji̱ni mi wiaa kä wä mun. Cär mɛ cä la̱r yɛ gaat ruɔ̱p kɔnä. Ɛ bia kä ka̱m Nyaŋkuan Falata. Bia mä the best bia nɛ rup kɔnä. Cä liak ni yɛ kä yɛ län ni yɛ kac wec lär ji̱kɛ. Cuɔl la burɛ män ni tɔ̱ thil mi dee mɛ län ni kɛn a nyin män. Kat wec gua̱r män yikɛ män dee wal. Ni ɛ män tëë wal mi tɛ̈r kɛ ko̱r la wäkɛ, la wäkɛ ra̱w. Tëëkɛ män ti la yiath kɛ na kɛn kɛ yio̱w. Ni ɛ man ɛ kɔn mëëdan tëëkɛ män ti yiath kɛ na kɛ yio̱w. Te tɔ män te wäth, te wäth leny kɛ ni wun ɛ kɛn te kiɛɛr kɛ ko̱o̱m ɛ ya kiɛɛr kɛn bi wun kul wä canɛ kɛc. Mëë ji̱n lë. Mëë ji̱n wulënä. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cä kɛ dee mɛ bap car lëëk. Kɛl ɛmɛ bɛ lun ni yɛ. Pal mi la jiö yɛ lëëk lɛ̈ɛ̈l ɛmɛ bia tɔ̱ɔ̱c bia makadɛ nɛ kun ca. Cia yɛ go̱o̱r kɛ mi la̱t rɛy dhɔr yɔal ilëëk. Nɛnɛ wëë kä yɛ lëëk kɛ thipɛ ka̱th. Ti kä America. Yio̱o̱k ku bikɛ ka̱m a ci kɔŋ. A ji̱n fɛrɛndɛ wanɔ. Ŋa̱c ji̱ ji̱n ciek lenä. Bi ŋä yɔ̱rä kä. Mä kir ŋä yɔ̱rä kä Nyaguar bi yɔ̱rä kä. Bi ji̱ thiec kɛ yio̱o̱k ku bikɛ mun inɛ. Bikɛ thok kä gaat ruɔ̱p kɔnɛ ti li̱w. Gaat ruɔ̱p kɔnɛ ti thi wal. Gaat ruɔ̱p kɔnɛ ti yath kɛ cieŋ kɛ thok wäl. Bɛ tekɛ wäl mɛ tekɛ rup kɔnɛ. Mɛ lunä gaat ruɔ̱p kɔnɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ŋa̱c kɛ yiëë ker yiëë lan lärä duɔ̱ɔ̱r kɛ thok dhɔaariɛn. Lärä duɔ̱ɔ̱r kɛ min dee gɔaa kɛ dhɔriɛn thilɛ ni kɔn lëë. Kɛ kɔn ji̱ cotdä. Min gɔaa nan dee gɔaa kɛ kɔn banɛ cuɔt jɔw la cuɔt nɛ ni gɔaa ni jɔw. Ba wee a wa nyiŋ wu nyama di wä linɛ di wä lanɛ kɛn di lar kɛ Nyaŋkuan Falata ha gua̱n lɔrä la lat nɛ nyi lɔrä. Gua̱n lɔrä ni guɛy guɛy ŋä dee la gua̱n lɔrä. Kä nyin nyir wudun di̱t bi raan cieŋ mä käkɛ mɛ jiääk kɛnɛ jɛ mɛ yaar ŋäc bɛ pär nyiee lɔrä. Nyir iran kä tɛɛ cuŋä kä yiar rɔ̱dun ŋäc ci ŋäc ci tëkdɛ ŋäc. Kä cɛ yi ŋäc. Bi raan nyir nɛ ɣöö jɛn ruac nɛ lar mɛ gɔaa mi dee lär kä nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci ciek ben bä bi ruac nɛ lär te gɔw te dee lär nɛ wei bia i̱ pär nyir cuɔ̱ŋ. Ɛnɛn ɛ nyier go̱o̱r yɛ lëë. Mi nyir ŋä nä wän puɔr today päl nyierä. Yio̱w ti lar ba jäkä lëë ti cikɛ yio̱w kayɛ kɛ yio̱w thukä. Ŋä yi rɔ ɣöö ji̱n ka lëë kä lazim bi yio̱w bikɛ dhil yot piny bikɛ ka̱m lëë. Wec lɛ rɛ ji̱kä. Bɛ tekɛ wäl mɛ tekɛ gaat ruɔ̱p kɔn mɛ bia wäl gaat ruɔ̱p kɔn. Ciɛ yɛn thuk duël ti kɔn ma ti ciɛ kɛ nɛ kɔn ti kɔn. Naŋɛ ni kä bul no̱ŋ ni ɛ ji̱ käny. Yɛn gaat thuk duël mɔ cuɔm rɔ̱dun kɛ thuk duël ɛ kun. Kɔn ɛn ciɛ mɛ bi ben kä bi thuɔ̱ɔ̱. Ŋa̱c yɛn gaat kuany nyɔɔn ni message kɛ jɛ kä yɛn. Kɔ ŋa̱c yɛ yɛn diaal yɛn ɛ ti gɔw ti la̱t dhɔrun. Mäc kälɛ jɛn a kɔ leŋ. Mi wee kɛ leŋ wanɔ yor yio̱w piny la yɛrɛ mec. Ɛ jɛ yɛ lat kɛ thok mi jiɛ kɛ wa̱i̱ lɛn lat jiɛ bɛl bɛ. Thuk duël diaal ya rɔ̱diɛn com ŋa̱ckɛ mi lat kä dhɔriɛn. Thilɛ ni yɛn lëë. Gua̱a̱ ya wee ba duundɛ ni la̱r bia ri cuɔr jɔw yɛn diaal. Bidio mɛ ben nyɔk kɛ yom thibit. Mɛ ji̱n ciek lenä mɛ ji̱n fɛrɛnä biŋ yɔrä kä banɛ yɛ tuɔp min today. Min today min yom sibit ɛ walɛ mɛ canɛ duth thi̱n. Bä kuäl ɛ ɣöö yio̱w tɔ̱ yakä thol yɛn gaat ruɔ̱p kɔnä kiɛ yɛn nyier ruɔ̱p kɔnä. Ɛ cikɛ cop rup kɔnä. Kä bia yɛ ŋa̱c mäni ram nan ba kä no̱o̱ŋ jɛ rup kɔnä ɣöö ŋa. Kä banɛ tekɛ gurup mɔ rup gaat ruɔ̱p kɔnä. Kä ciɛ yɛ go̱o̱rɛ ram mi nyɔk na kɛ thör jɔw mi wä na nyɔk thör jɔw mi tɛkɛ nyin kɛ ti lat näk kɛ gölä. Cuɔr kul wen nɛnɛ nyaŋ kuan i̱ yɛ lat kɛ guɔ lat yɛ di̱t wee kuɔn ina ta̱a̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔ yɛn ji̱ ruɔ̱p kɔn i̱ yɛ duɔl a lat mi bia lath kä thol. Ya kɛ kul thiec kɛ live video camera cia leŋ kɔ ilɛ lätdä. Leŋ mi yam ilɛ lätdä. Thilɛ mi yam ilɛ lätdä yɛn gaat ruɔ̱p kɔnä kiɛ yɛn nyier ruɔ̱p kɔnä. Today go̱r wä gaat ruɔ̱p kɔnä bia duɔ̱ɔ̱r bia lɛ lätdä. Raan i̱ wee nyaŋ kuan mi ruac wänä di̱t wee kuun ni na. Di̱t wee kuun ni na. Gat ma dɔɔk nɛy ti kä jɔal i̱ leth bi kul yɔr kä bi ben. Kɛ ŋa̱c ji̱ la bi ben riɔ̱ɔ̱n ni na. Bi yɔr kä bi ben ruac ŋa̱c ji̱ gat ma dɔɔk kɛ la di̱t ɛ gɔw. Ji̱n gat mä gɔaa mä lar kɛ na duŋ wec kä ɣöö ba na cum la nhɔk bi na cum la di mä gɔaa kɛ wec. Ɛ kɛl mi wä kä yɛn nyier ruɔ̱p kɔn ɛnɔ. Kɛl kɛ gaat ruɔ̱p kɔn yɛ bi ba nuɔ̱ɔ̱ri diaal thil nuɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r nɛn yɛn nyier ruɔ̱p kɔn ɛ bɛ that. Ɛ ji̱n gat ruɔ̱p kɔn ɛ. Bi yio̱w bikɛ dhil thuɔ̱l bikɛ thuɔ̱l dhɔr yɔal rup kɔnä. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi bä bap. Walɛ tɛ nuɔ̱ɔ̱r mi bä jiök bɛ luäŋä tɛ ma i̱ tuɔɔk rup kɔnä ni no. Ɛŋu kuayɛ lɛ gualɔ? Ɛŋu mi gualɛ ni yɛ? Yani wa wee thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r kä yɛ bia tɔ̱ɔ̱c. Bia wee a ŋu nan in a ŋɔ̱ŋ kɛ ruac gat wee gua̱n nɛn thil wee ŋu mi in a ŋɔ̱ŋ kɛ ruac. Wee leni mɔ te cuŋ mɔ kɛn gat leni te te rɛy leni te di. Mi thilɛ kɛn thilɛ wee leni mɔ te cuŋ a. Wee yɛ nɛy te te rɛy cieŋ ti kualɛ guiy kɔn kɛn bi raan wä bɛ wä jiɛn wee jɛn thi̱n. Mi yɛ thil raan mi thilɛ raan rɛy wee te di. Wala ciɛ ma thil ram mi dee mɛ loc wi̱i̱dɛ loc raan wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö wee te nɛy te gaŋ kɛ jɛ kɛn. Ŋäc yit rɔ min today ji̱n nyi ruɔ̱p kɔn ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä America, ti kä Europe wanɛ. Yɔn ŋäkä. Wal kɛ rup kɔnä. Wal kɛ gaat ruɔ̱p kɔnä. Wal te ba jɛ kä rup kɔnä. Te ba wä guiy ni gaat ruɔ̱p kɔnä bɛ dhäp ti kidɛ. Mɛn wä kä gaat ruɔ̱p kɔnä bɛ dhäp. Mal mi di̱i̱t nya bo̱r cär, mal mi di̱i̱t nya wec in di̱i̱t, tɛɛdi nya mi gɔaa. Nya lɔw nueer, wɛɛdi, wi̱i̱di nya mar puɔ̱nydu kep gaatku. Ŋa̱c jɛ. Kä te wä kä dhɔr yɔal rup kɔnä. Thilɛ raan dhɔaar mi bä mɛ li̱em go̱lä bä la̱t ni yɛ yɛn gaat ruɔ̱p kɔnä, yɛn mä ruɔ̱p kɔnä. Liak kä ɣöö bi la̱a̱n riak ni rɔɔdɛ lɔɔrɛ liak rɔ ŋän nyi ruɔ̱p kɔnä yaŋä diee rup kɔnä yaŋä kuëë rup kɔnä. You don't do nothing for rup kɔnä. Ni yɛn kua̱r ti cɔal rɔ̱dun ni kɔn kua̱r män bi tiɛ wä yiɛ gua̱a̱ wal ben yɔ̱rkä. Kiɛ ti cɔal kɛ rɔ kɔn kua̱r män lenä. Kua̱r män lenä jɛ yɛ baba bi tiɛ wä kɛɛliw mi cɔal rɔ ji̱n kuäär män lenä today kä thil mi lät kä män lenä walay bi yɔ̱rkä. Bi tëëkɛ yio̱w ti bi yuɔr piny bikɛ yuɔr lëë kɛ ɣöö bo̱o̱ ba̱a̱r thakit cɛ gɔaa. Mä te bo̱o̱ bär näpthɛ kä thil mi lät kä lëë cɛ gɔaa. Ko̱mɛ la thiec duɔ̱ɔ̱r mä yɛ duɔ̱ɔ̱r thiec ram mi la jiɛc bi jiɛn inɛ ɛ nyan di̱t ti ri̱t pec. Ɛn jɛn in la jiɛc. Yɛn nyiri diaal lɔ te kä Australia nyan di̱t kärɔa kuɛlɛ te kam nyɛ leni ta kä Australia. Kuɛlɛ te kam nyɛ leni ta kä America kɛ nyir wun kɛ nyaŋkuan falata. Nyaŋkuan ya ki jɛ ruac yɛr bɛ lɛl la ŋa̱c ɛn cu guic ni puɔ̱ny ni guic ni lëë. Cu guic ni ɣöö ŋän ŋa guic ni ɣöö lëë kɛ ŋa̱nä. Mi tɛm mi luuk kä ŋä guic yɛ law duundä kɔnɛ ji̱. Lakin cäärä kɛ mi nanɛ dee lär kä lëë kɛ lëë ŋu. Cu guic ni puɔ̱ny nyaŋkuan falata mi nyir ŋä nyir ŋä. Lakin mi yɛ duɔl lar jɛ lëë guic ni lëë cu guic ni puɔ̱nydä. Guic ni nɛy te guɛy kɛ na, te guɛy kɛ na cieŋ tɔ, te lar kɛ cieŋ ɛ kɛn tɔ. Mëë yɛ wee bia lar nɛnɛ kä lëë cu guic ni puɔ̱nydä mi nyir ŋä kɔ te ram la nyir ji̱ kä cäŋ yɛ iŋäc bɛ inyir baŋ. Cu guic ni ɣöö nyir ŋä. Guic ni ɣöö mëë duɔ̱ɔ̱r nööŋ ba lär kä lëë. Guic ni jɛ. Cu guic ni ɣöö nyiɛɛr nyaŋkuan. nyiɛɛr ɛŋu thil gua̱a̱m bɛ kɔn naŋ thi̱n. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n te di bä lo̱k kɛ na mäni ram yi ŋäc bɛ i̱ lo̱o̱ lɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ pär nyi̱i̱r baŋ. Riet ɛ tɔk wäkɛ kä yɛn nyɛ lenɛ bɛ dhäp. Nyɛ thia̱a̱ŋ kɛ thibɛ ka̱th. Nɛnɛ banɛ jɛ la̱t. Ɛ jɔc jɔc wee yuaar ɛ lee ɣöö ca la̱t ɛ ga̱r ɛ lenɛ kä ya la̱t ɛ nyɛ lenɛ. Länä kä cɔwdu lät. A ciö li̱thdun ɛ wee ɔ ben, ɛ li̱th ɛ wee ɔ ben. Ɛ li̱th ɛ jɛ jɔc. Ɛ kɛ jɛ ɣä lët ti thuɔɔk cikɛ jɔc rɛy li̱th ɛmɔ. Ti kä America wur yual ma cuk kɔŋ bi ɛ yɔ̱r ɛ kä. Ma cuk bi ɛ yɔ̱r ɛ kä. Ruacni kɛ ma cuk mi ti kä America. Mi ti kä Australia. Ruacni kɛ nyandi ti riɛt kɛ bul jɔar. Ti kä Canada. Kä ji̱n pɛrɛndä. Yio̱o̱ku kämnä kɛ nyi kuda. A pucɛ nyi lenä ciɛ ciek lenä. Lakin I know nyi kur kɛ derɛ mä duɔr mä lar kɛ kä le derɛ lar. Ŋa yɛ nyi kur ɣöö ŋa. Bikɛ kam nyi kuda kä Canada. A ram mi cä lath kä Canada. Australia bul jɔ̱a̱r kɛnɛ nyandi ti riet pec. Dhɔr yɔal ɛ America ama cukɔŋ. Ti kä wulay kä ɛ yiɛ wulay mi ti thi̱n kä America. Jɔ̱ɔ̱n ɛ kä ma cukɔŋ kɛ bɛŋkidä. Kä kɔn gaat bi lenä banɛ tekɛ group mi cɔal i̱ Lee Fighting. Mi lun i̱ lee ɛ cäk. Mi lee mi thil lɔc lenä mɛ cɛ ŋäc ɛ ɣöö lee ɣä gɔaakä cɛ bi ben rɛy group ɛmɔ bi ben ni lee mi ŋäc jɛ lee ɣä tëëk ji̱kɛ. Yak ya lat ɛ gat nyaap a dhuɔ̱ɔ̱rä te wec kɛ ji̱kɛ. Cɛ wee mi li̱w wee dee ciöör gat gua̱a̱ len cɛ dee ca ni ciöör ŋuŋu kɛ ŋuŋu dee ciöör gat gua̱a̱ len ni ŋuŋu te lee kɛ ji̱kɛ. Ca jiök gat nyaap a dhuɔ̱ɔ̱r. Yak kɛ lee te ji̱kɛ kä te mänkɛ. Mëë ji̱n ciek lenä kä ji̱n nyɛ wec, mëë ji̱n ciek lenä kä ji̱n nyɛ wec mi di̱diɛn. Ɛ ji̱n nɛn kɔ kä ɣöö lëë ɣä dhɔr gaan kuk cië dieth gaat. Kiɛ ɣä lëë ca i̱ kuën thi̱n. Ɛ gat nyaap a dhɔrä te lëë ɣä ji̱kä. Yakɛ lëë te ji̱kä. Ɛ gat lëë kä yirɛ nyɔk lia̱a̱ thilɛ wäl ma rɛy lënä. Ɛ nämɛ cia ciɛŋ niɛn raarɛ. Ɛ gat lëë kä ci li̱w dhɔri cuali lëë. Ca bi kuɔn nä ma päth ruɔ̱p kɔn nä lät nä mɛ bi mɛ la̱r wal ba kä naŋ. Kɔn nɛy ti te raari banɛ wal naŋ banɛ kä naŋ lëë. Thiet lëë mɛ lun lëë gaat ruɔ̱p kɔn na. Ca yi yiëë ciök ya i̱ kac thɔl. Bi wäl jɛ. Gal len yuɔn rɔ la jak kä nyuan mi ban wä jɔc jɔwi. A ci la jɔc ni kɔn wä ko̱r. Kä tha̱a̱ŋ kä ɔ kiɛn ban duɔth raar thin. Walɛ ti go̱r wä bia kä cuɔp kä rup dhɔr yɔal rup kɔn a very soon. Very soon. Li̱th mi bi lun ni gal len ɛ cɛk. Wä nyääl ɛ cɛk. Yakɛ yɛ ya la jiɛk kɛ nhiam kɛ cäŋ köör. Ɛ yɛ ya jiɛk nhiam kɛ mi latdɛ kä rɔɔdun. Ba dee yɛ jiɛk kɛ nhiam kɛ mi latdɛ kä lëë. Canɛ jɛ tup from today mi wi̱i̱ wä liŋ a message dee ji̱n muɔ̱ɔ̱c jɛ share ba wä jiɛk gal len ti ɣɔ̱kiɛn. A kɔn ca jiäk cäŋ ko̱r mi nyieny ni na kä mi la̱t kɛ kä rɔɔdan la duundan kɔn lëë ca kɔn bi jiäk thi̱n. Cä dee mɛ ba wä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ lua̱a̱ ŋäth nɔw. Ca lat ɛ gat nyaap a dhuɔ̱ɔ̱rä ŋäni mi wa̱a̱ wä ciöörä cä bi ciöörä cä bi dhia̱a̱c ni jɛ. Bi wi̱i̱ gat gua̱a̱ len ni ŋuŋu kɛ gat gua̱a̱ len ni ŋuŋu te lëëk ɛ ji̱kä. Ciɛ maarɛ ji̱ len ni lɛl ŋa̱c. Ɛ lëë ti thuɔɔk kä meri ŋa̱ci. Lëë ti thuɔɔk ti te raar ti guɛc kɛ jɛn lëë dee raar wei kɛ dee kä meri ŋa̱ci. Lëë thuɔɔk mɔ lëë mi diɛl mɛ guɛc jɛn lëë wei lëë ni mɛ tëëk kɛ ji̱kä mɔ. Ciɛ mi ya lat ɛ gat nyaap a dhuɔ̱ɔ̱r ma bäŋä yɔ̱ɔ̱r kä bäŋä jiö nyaŋ kuan i̱ yo̱o̱ yɔ̱ɔ̱r piny. Ta̱a̱ kɛ 50. Ta̱a̱ kɛ 20, ta̱a̱ kɛ 30. Gat nyaap a dhuɔ̱ɔ̱r te lëë kɛ ji̱kä. Cuɔrɛ la ji̱ lenä kɛ cäŋ köör. Kä mi la̱rɛ kä rɔ bia rɔ cuɔr piny bia wä teni piny da̱a̱knä. Nan yɛ piny da̱a̱knä go̱o̱r nyɛ lenä kä män lenä. Ɛ ji̱n ciek lɛ kä min today yio̱o̱k ku thulkä. Ti kä America yio̱o̱k ku thulkä. Ti kä Australia thul yio̱o̱k ku. Cuɔn lanɛ bo̱o̱ ba̱rɛ kɔn lee nyääth thia̱a̱ŋ kä thil mi lanɛ. A kɔn wä nyääl, ɛ kɔn wä nyääl, ɛ kɔn wä. Kä wa wee nɛnɛ thiec kɛ yɛn män wä nyääl kiɛ nyier wä nyääl bia män ɛmɛ bia tɔ̱ɔ̱c ni piny dha̱a̱ŋnä. Kä yɛn wunä wä nyääl i̱ te raar raan i̱ lanɛ wä nyääl, wä nyääl. Kä ti raar tɔ̱ɔ̱c ni ji̱n wi̱c cam ni mi yɔal i̱ cikin bi tɔ̱ɔ̱c bi thuk nyɔɔt dɛŋ thi̱n. Thilɛ ma läri kä lëënä. A ci raan bi yieen in kɛ McDonald's kä ɣöö bɛ gat wec bɛ kɛ moc kɛ yi lac. Cuɔr wee ya kueth nyaŋ kuan bɛ lat aŋän thi ram yɛ kueth. Lar nɛ yɛ. Lar nɛ yɛ ko nɛnɛ walɛ bi da̱a̱ dɛ lar nɛ yɛ yɛn nyi leni diaal ko bia yio̱w bia kɛ yuɔt piny. Bia kɛ jɛ, ba kɛ jɛ kä dhɔr yɔal rup kɔnä. Bɛ tekɛ thɛt mi lun ɛ gat rup kɔnä. Ma ta̱a̱nɛ kɛ thɛt mi lun ɛ gat rup kɔnä from today kɛ mi i̱ tuɔɔk cäŋɛ. Thilɛ ram mi ya moc buɔ̱t. Ma dee buɔ̱tdɛ. Ma ca dee moc yi la cäŋɛ yi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Lakin kɛ ɣöö tɔ̱ɔ̱c ni yɛn lɔɔr thakit nɛnɛ wëë kä ji̱ raar. Ti kä Africa yic bikɛ wa Africa ga̱a̱c ji̱kä. Wëë kä Australia, wëë kä Canada, wëë kä America, bɛ kä UK ɛn wanɛ. Kɔ̱a̱cni UK mäni liɛth ni kiɛn min today bä ruac kɛ kɛ yiëë raan bä telephone dɛ naŋ. Ni raan mi kärɛ telephone dɛ kap nhial ga̱a̱rä. Nɛnɛ bɛ kät nööŋ. Min liɛth ni bä tiɛw ni te kä UK ɛn wanɛ today. Bä päl in li̱th mi pay ben kiɛn kɛ gat mi pay ben kɛ rɛy yiëë. Lakin li̱th mi yi jäny in dhɔrɛ kä ŋäc rɔɔdu ji̱ li̱th lë. Ɛ ji̱ lë mi li̱th. Bi thiec today ŋäcni ba yɔ̱r kɛ nyaŋ kuan Falata. Kä gurup mɛ bi ŋuan ni kɔ̱a̱c ni thi̱n. Kɛnɛ liɛth ni ti di̱t. Li̱th mi ŋa̱c kä bɛ gua̱n thɛr ɛ dhar mi la thɛr ŋuanä mi wä ŋuanä nyɔ lat ca bi nööŋ kä gurup. Gurup mɛ luni lëë ciɛk. Mɛ balɛ kɛk ni yɛn ɛnɛ mëë ca lar nɛy tëë kɔn tëë ti raar mëë ca lar kä dhɔr yɔal rup kɔnä kɛ wal tëë ya nööŋ nɛy tëë ti raar ɛn kɛn muɔc kɛn gar rup kɔnä ilac ti. Nɛnɛ wëë kä yɛn nyɛ lenä. Kä garɛ lenä wëë kä garɛ rup kɔnä bɛ sip ɣa̱th. Kɔ ŋa̱c ji̱ bi tiɛwdan. Ŋa̱c kɛ nyinkiɛn, ŋa̱c kɛ ti lar kɛ kä thut welekiɛn. Thilɛ ni kɔn ji̱ bi ruɔp kɔnä. Kɔ kɔn ji̱ ruɔp kɔnä kɔn ji̱ codä. Ciɛ mɛ la ba bi ruac wanɛ te tɛn in lo̱ŋ kɛ ta nyaŋ kuan Falata mi yɛn ɛ ruac ruac ni ɛ tay tay ni kɛ nyi ruɔp kɔnä kä kɛ gar ruɔp kɔnä. Ruac ni yɛn ɛ tay tay ni färɛ ɔ lat carɛ jɛn ɛ ŋäc ɛ leŋu. I don't know nothing. Lakin ŋa̱c ruɔp kɔnä. Thilɛ mɛ ŋa̱c yɛ lakin ŋa̱c rup kɔnä. Ŋa̱c rup kɔnä ɣöö leŋu. Ŋa̱c rup kɔnä gɔɔydɛ ɣöö leŋu. Ŋa̱c rup kɔnä ɣöö dhɔr ŋa̱diɛn. Ŋa̱c dhɔr a bum ni ɣöö bi rup kɔnä bä ŋa̱c. Ci bum ni ɣöö ŋän ŋa̱. Ɛn jɛn i̱ wä kä yɛn ka rup kɔnä nɔ. Min today mi ti kä Australia. Yio̱w bikɛ kam. Bikɛ kam. Bikɛ kam nyandi ti riet kiɛ Bol Jɔ̱ɔ̱r. Bä ruac kɛ kɛn to̱ ti da̱rɛw. Mɛ ji̱n ciek mä te kä Australia. Nyirä Australia jiɛc rɔɔdun. A duɔ̱ɔ̱r ya la lar kɛ mi bia te tɔ̱ɔ̱cɛ. Tɛkɛ män leni te thuɔ̱ɔ̱ te diël leni te ŋa̱c kɛ Australia ta̱a̱. Video de wi̱i̱ wä liŋ kä ti kä Australia mɛ wiaa wä baak. Nyɛ wee gua̱a̱r kä ciɛ wee gua̱a̱r. Yɔn ni nyandi ti riet fɛ kä thɔwali kiɛ Bol Jɔ̱ɔ̱r. Mäni yɛn wunä mäni yɛn män. Ti kä Canada. Go̱r nyɛ kuda. Käm näkä jɛ. Ɛŋä jɔ̱a̱r kɛ kä nyɛ kur ŋuŋ ŋuŋ a yɛ yio̱w yɛ kɛ yɔr piny. Kämɛ tɛ ciek lɛ kämɛ didiɛn ma kä Australia. Thol yio̱w ma lenä kiɛ Australia wanɛ biŋä yɔr kä mɛ ji̱n fɛrɛndɛ kä Facebook. Ciɛ ma te lek ji̱kä. Ŋu la jɔc ni nhiam ko̱r ma lar kɛ kä wec yan ɛ jɔjɔ. Ɛn wec yiëë wä bi nyieny kɛ na kä ɛn wec yiëë wä bi wecdu lär kä. Ɛn wec wä bi tɔɔc ni ji̱n bi dee lia̱a̱ ɛŋä lë. Nɛnɛ ciɛ mɛ thia cɛ duth kä kɔn kä lazim banɛ wal kä kɔ. Banɛ wal kä kɔ thɛdɛ li mɛ ba ŋa̱c thɛdɛ li ɛ gaat ruɔp kɔnä. Mɛ bi moc ni gaat ruɔp kɔnä ilac. Cuɔrɔ ŋä jiö ya kɔc lar ɛ ŋun ŋuini na ni ɛ ŋun ŋun ŋa ni ya ja yio̱w kä kärɛ pa̱a̱th thil mɛ lar kɛ dee kuanɛ kɛ naŋ kɛ cori kuanɛ kɛ lar kɛ nyaŋ kuan Falata. Mä jiay bi nɛn in thɛdɛ li ɛmɛ yɛ cop ɛ rup kɔnä mi nan. Ca la̱th ni thi̱n rup kɔnä. Ɛ bi gat rup kɔnä ma yɛn ba moc ilac thi̱n. Kuŋä lɛ guic in yio̱w ku bikɛ a kathara kiɛ ba kɛ län mi go̱o̱r kɛn kɛ ba län kä rup kɔnɛ kiɛ ba kɛ no̱o̱ŋ gat ruɔ̱p kɔnɛ ba kɛ kɔn ɛ wa rup kɔnɛ. Kä dee a jɛ rɛp. Cuŋ jiɔ ya wal kɔc naŋ ya wä cam ca ŋu kɔc lɛl wä ŋa̱r ŋa̱r. Mama lät duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r gat di̱i̱lɛ tiŋ yi̱k kɛ di̱i̱l lenä. Mi thil mi ba mɛ cam mi gat mi wa duɔ̱ɔ̱r wä cam bɛ dual kä wä wa wä liŋ run. Ma tɛ ram mi lat wä mi wa wä liŋ run. Rier mɛ wɛɛkä jɛn gaat ruɔ̱p kɔnä ti kä America yio̱k ku bee kam wur yal mɛ ci kɔŋ. Kɔn diaal banɛ tekɛ group gat lenä. Gat leni ti thuɔ̱ɔ̱ kɛ kɔ̱a̱cni leni ti thuɔ̱ɔ̱. Kɛ wee a ka̱n ɛmɛ tɛkɛ biɛl nyaŋ ma thi̱n mi yi Kuoth jɛ päl kä tɛkɛ raar kä America kiɛ ti kä Australia. Ɛ ji̱n gat lekä diel lekä mɛ ya dieth ɛ leek. Ŋäcni jɛ ɛ ɣöö bi yuɔr kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ yio̱w gaat ruɔ̱p kɔn tɛ ba kɔn ɛ wal gaat ruɔ̱p kɔn kɛ thip ɛ ka̱th. Ciɛ dee mɛ dhiec kɛɛl ɛ rɛw nuɔ̱ɔ̱rɛ bia luaŋä kiɛ ji̱ bi tiɛw bia luaŋä rup kɔn ɛ cɛk. Mi ŋäc rɔ ji̱n gat ruɔ̱p kɔn today bi yio̱w ruɔ̱p kɔn bikɛ yuɔr piny. Bi yio̱w wal gat ruɔ̱p kɔn bikɛ yuɔr piny. Ɛ jɛn yɛ la̱r yɛ ti kä Australia bi ruac kɛ Bul Jɔ̱ɔ̱r kɛ Nyandit Tiɛriɛt. Ti kä Canada bi nyi kudaŋ bi yɔr kä. Ɛ ji̱n fɛrɛndɛ yɔn ŋäkä. Ti kä America. Ruacnɛ kɛ ma ci kɔŋ kä America. Kä banɛ tekɛ group ma lunä lee ka̱th. Palɛ group nä kun kɔn yamar kɛl nɛy te tɔ ji̱ kumä. No. Group ka̱th kɛ gaat bä tiɛw ti te raar pal kumɛ ɣöö kumɛ nikä. Ɛ mem gaat bä tiɛw ma te raar ma ti raar ma ti raar. Banɛ tekɛ group gaat bä gaat lenä ti te raar. Kɔn gat leni ti ta̱a̱ raar banɛ te group. Mɛ banɛ mɛ dee lee mɛ dee rɛy jiɛk kiɛ mɛ gɔaa mɛ dee lɛ lär kä lee banɛ lär thi̱n. Ti kɛ talpon mɛ cuk kɔŋ ti kɛ Facebook dee yɔn mɛ cuk kä. Ji̱ Europe ti diaal i̱ yiëë lee mɛ te wanɛ ba lath kä group. Nyandi tiɛɛr yɛ dee jɛ leth yɛ kä Bul Jɔ̱ɔ̱r kɛnɛ Nyandi tiɛɛr yɛ la kä group, group banɛ lɛ la group gat lenä ti te raar ci tɔ̱ lee kɛ ta̱k. Gat rɛ guɛy ni wei wei lät ji̱ kɛ thil wei mi lät rɔɔdɛ kärɔɔdɛ. Ŋän ɛn jɛn message wä kä yɛn ɔ. Ko min today ŋäcni jɛ yio̱w ya kä thiec nyaŋ kuan Falata yio̱w ti ba naŋ ni wal thidɛliɛ bi ta̱a̱ rup kɔnɛ bäth. Mɛ bi gat ruɔ̱p kɔnɛ bɛ moc ilac. Thilɛ mɛ ba thilɛ wäl mɛ ba kɔasin. Mɛ luni gat ruɔ̱p kɔnɛ. Mɛ bɛ tekɛ ɣa̱ duumä ji̱ kɔnɔ. Can bi ca ni go̱o̱r ba raan naŋ Jubɛ ko̱ dhɛmɛn ma bedä. Mɛ wa i̱ wä naŋ naŋ kɛ ji̱ ilac kä Jubɛ kä yi ba i̱ wä ŋuɔr kam mɔ kiɛ ba i̱ moc ilac lä käm. Kɔn ila jiɛc kɛ na wä na ni Jubɛ ba na moc ilac kä Jubɛ mɛ. Tɛ nuɔr mɛ dee jiɛn dhɛmɛn ma bedä thilɛ nuɔr mɛ bi jiɛn mɛ bi ilac mɛ bɛ wä lɛl kä Jubɛ ba i̱ ŋuɔr kɛ lä käm. Lath jɛ lätdä yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Jubɛ mɔ te di riɛŋ ni thi̱n ta̱a̱ ni kɛ ilac kä Jubɛ. Thilɛ Jubɛ ma banɛ riŋ thi̱n ma ben thilɛ wä ba ŋä moc ilac ba i̱ ŋur kä tha̱a̱ rɔ kir ni cup kä Jubɛ kir ni käny piny. Ba kɔc ŋuɔ̱n ni ji̱ ka̱c ni moc wäl. Thilɛ gat wi̱i̱ni te te raar te gua̱thni diaal raar te dee dhal ɣöö ba rɔ̱diɛn ko̱ wal ba rɔ ko̱ ku yut ba kɔc ni buɔt ba rɔ̱diɛn ko̱ bini ba ŋukɔ. Kä raar te na thilɛ na 24 thaa. Mi yɛ dukä nɛ mi yɛ ŋu cikɛ dee kään mi ya wec dee la̱r. Mi la lar kɛ jalab el yeden inen ma bi safak. Lakin zaman ikun talata arba bi safak. Lath jɛ lätdä zaman ma ben thil ram ba moc ilac yɛ Jubɛ. Gat rup kɔn inɔnɔ wëë kä yɛ. Thidɛliɛ bia wal bia kä kɔ ba kä naŋ rup kɔn ba gat rup kɔn mɛ te juec ba moc ilac kɛn. Gat rup kɔn mɛ ya ciötdɛ yɛ ko̱r ba dɔ̱ macdɛ ka̱m raar. Ba moc wäl lɔrä ba bi ni̱i̱ ba naŋ lɔrä. Ma kɔn ta̱a̱ näk ɛ diktorä. Lakin ɛ diktorä nɛni te ca rɔ̱diɛn moc thaadu. Kuanɛ lɛ te ka̱m gal leni te catirin te diktorä kubar. Lakin thinɛ iti cuŋ jɔwdiɛn. Gat kuanɛ lɛ nyɔk rial kä yemɛ ya rial kä gua̱n kɔn. Cɛ rial kä lɔr mɔ ba lɛ walɛ wä ca rial kä gua̱n dɔn kɔn. Kuanɛ lät kä nɔn cɛ lär yemɔ. Cɔr wee mi ya lar nyaŋ kuan Falata mi ruac ni ɛn ɛn mi bɛ wee ŋa̱cni lec gɛn ɛ ta̱a̱ ŋuthin. Cu guic ni ŋäc ɛ wee gua̱a̱r. Guic ni nɛ kɔn ti te jɔw. Cu guic ni puɔ̱ny ni ŋän nyaŋ kuan. Guic ni lëë. Cäŋ yɛ bɛ lar kä lo̱w ruacdɛ cu guic ni ŋä. Guicni lëë guicni cië manä kɔn. Guicni cië manä kɔn ɣöö min dee gɔaa kɛ kɛ lëŋu. So yïn wal mi yanɛ kɛ kɔn nɛy ti te raar ti mi yanɛ kɛ naŋ dhɔr yɔal rup kɔnä. So yï kɛ dee gɔw kɛ gaat rup kɔnä. Ca gat rup kɔnä ma a yian ca dee moc ilac kɛn. Gat yio̱w te thuɔl kɛ cieŋ ɛ te kɔc ruac thi̱n ɛ thuɔl ni yio̱w te gatdan ma ya yiɛn. Cu nuɔ̱ɔ̱ri diaal cukɛ cuɔ̱ŋ yap. Gat ëëdan ɛ ya mëë ya kum kɛ yi̱ da̱m kä ɣöö ba ŋur yi̱ da̱m dee jɛn i̱ thuɔ̱k. A wee can ilät kɛɛl. Gat ëëdan jɛn ɛ ci yi̱ da̱m dee yɛ pa̱k ɛ ca luny ma walɛ. Mɔ mëë yi̱ ko̱r ben kä cɛ mal ni kala yi̱ do̱n ɛ ba luny bɛ ben raar. Kä nëëdan te lät thi̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cuɔr rɔ pal piny yɛ lëë. Kɔ ciɛ mar mi a jiɔ ba duɔl lar mi wëë rup kɔn la pal rɔ piny. A jɛ la ko̱r bɛ la wa ji̱ nhiam yɛn number one. Gat wee yi bum ni wä ba lar kɛ ko̱r. Wee ba lar kɛ ko̱r kä tɛ te ŋuan ti den lɛ ne kɔn iti. Cä lar yɛ mi ti kä America, yu bikɛ kam gat yɔal ma cuk, bikɛ kam ma cuk kɔŋ. Wur yɔal ma cuk kɔŋ bikɛ kam jɛ. Aŋɔ a yɛ cɔl a gat nan ɣöö a gat nyaadä. A gat nyaadä. Cuɔrɛ bi naŋ kɛ wrong way a gat nyaadä dee cɔl nɛ ɣöö gat nyaal gat man dɔ̱ŋ dee yiëë cuör la kam ŋɛɛ jɛ. Kä mi ti kä Australia bikɛ kam Bul Juar kɛnɛ nyan ti tiee riɛt. Mi ti kä Canada mɛ ji̱n fɛrɛn bikɛ yɔr kä. Yɛn män Canada. Ti te kä Canada kä ŋi̱i̱c rɔ ji̱n ciek lɛ kä Canada. Please nyɛ wee gua̱a̱ lar mɛ lanɛ jɛ. Lɛ ɛn lɛ jɔɔy. Nyɛ wi̱i̱nɛ diaal lät kä kɛ dhɔr yɛn thilɛ ni kɔn nyɛ lenä. La juɔcnɛ mi lar kɛ lenä ba ŋa̱c lëë tekɛ ji̱kä. Kä yɛn gaar lenä mi lanɛ duɔl la lanɛ jɛ banɛ ŋa̱c ba ŋa̱c ɣöö lëë ji̱kä kɛnɛ cuŋä. Gaar kɔn lëë ti ta̱a̱n raar ti mi dee kɔn lɛ dhal. Ko mashallah lëë ya luäŋ. Walɛ ti thɔlɔ bä kä yɛ yɛn gaar lenä ti kɛ män lenä. Rialɛ kɛ kä lëë cäŋ te ni ji̱n kɛ gat kɛ kɛɛl kɛ kɛ ji̱n ciëmɔ yɛn ka i̱ kuɛnɛ kɛn kä tia̱a̱ gat kɛɛl kɛ yɛn lëë. Ŋäcnɛ gɔy lenä ni kä gat dumɛ yi dieth ɔ. Go̱o̱rɛ ji̱n yio̱o̱ku bikɛ yuɔr piny bikɛ läth kä community lenä. Kä män lenä ɛn tɔ̱ kärɔ̱diɛn. Kä gaarä lenä kärɔ̱. Ram mi te kä Africa yi̱ bi thieen ɛ duɔ̱ɔ̱r. Lakin yɛn ɛ ti tia̱a̱r a lazim walɛ tɔ thɛt li bia naŋ kä Bentiu. Lath jɛ löödä min today mɛ yɛ la̱r yɛ mɛ. Kän kä nɛy diaal yɛ la̱r yɛ nɛy ti te kä Europe ti kän diaal yɛ yiëë ciek lenä bä go̱o̱r ŋän nyaŋ kuan Falata min from today. Kä mi wayɛ wä jiɛ thilɛ mɛ cia lɛ löödä bärɛ nyɔn ɛ ben kä yɛ wä buɔ bɛ kä yom thibit bɛ ŋɔ̱ɔ̱n mäni ɣöö canɛ ila rian ila guäthdɛ. Ɛn jɛn ilar yɛ ko̱ cäŋ luuŋ ŋän nyaŋ kuan mä luuŋ ŋä. Kä nhɔk ilëë. Nyɛ wee gua̱a̱r län a duɔ̱ɔ̱r kɛ wee guur. Kä län a duɔ̱ɔ̱r kɛ wee ciön mi a idiɛ thi̱n. A jäŋ cɔwdu mi banɛ gat nyaadä kɔ lee nyääth thia̱a̱ŋ. Ŋäcni jɛ ɣöö bakɛ ji̱ go̱o̱r kɔn män lenä. A cɔwdu bɛ lanɛ gat nyaa lenä ŋäcni jɛ. Kɛ riet kɛl mi bi wä kä gat nyaa ji̱ kuec kä America. Gat nyaa tuur a tha̱a̱c bany. Yio̱o̱kä ti yɛ thiec ti gat nyi maar. Gat nyiee kɔ kɔn nyier a buut daaŋ. Ɛ yɛn nɛy ti bä kɔc liŋ ni kɛ ɣöö ma ci kɔŋ yɛ yɔrkä. Gat nyaa tuur raal kä America. Gat nyaa ji̱ kuec. Gat nyiee kɔ kɔn nyi buut daaŋ. Ŋa̱c jɛ wä yio̱o̱kun kä America bikɔ com ni kɛn kä ma ci kɔŋ riet ɛmɛ wëë kä yɛ. Ɛmɛ wä kä gat nyaa tuur raal ɛ cäk. Yio̱o̱kun ɛ kɔ bikɔ com ni kɛn kä gat kä ma ci kɔŋ. Ɛ yɛn gat nyiet kɔ lakin ŋa̱c yɛ bɛ lɛr. Kɛ gat nyiet kɔ kɛ nyi buut da̱ŋ bum kɛ leny kɛ ni ɛn tuaar kä rɔɔdɛ. Ɛ jɛ liɛŋ a lar mɔ yia lar. Kä ŋa̱c jɛ puc bia lar. Ɛ jɛ liɛŋ ɣöö ma ci kɔŋ yia yɔr kä. Ɛ rier kɛl mi wä kä gat nyiet kɔ. Ɛ ciɛ ko̱n ɛn yɛ lar ɛ ɣöö bɛ lun lëë thil a diɛn mi bɛ lur. Ɛ nä mɛ gat nyiet kɔ. Lëë ɛn jɛn message lar yɛn ɔ. Mi wee ɔ te mi didiɛn mi lar thi̱n bi la mɔ. Kä min dee lar yɛ wee lar ji̱ kɛ thil wee mi lar kärɔ gat gua̱a̱r. Mɛ ji̱ lëë, mɛ ji̱ lëë. Cu cɔl rɔɔŋ lëë lɔrɔ. Cärɛ mi lar yɛ ɣöö gat nyiet kɛ kɔn lëë. Gaat Nyajokuey wa wä liŋ kɛn ba liŋ ya lat ama lenda. Mäni Nyajokuey walɛ guɛy jɛ ji̱th landɛ mɛ yɛl cuɔr bieni kɛn walɛ bɛ yio̱w ka̱m raar. Mɔ tëë kä America Nyajokuey guɛy jɛ nyɛ wec bu da̱a̱ŋ tɔ yɛ la̱th thianɛ kɛn walɛ yio̱w ti yɛ kueŋ tɔ bɛ kɛ ka̱m raar walɛ. Bɛ kɛ ka̱m ma cu kɔŋ walɛ today. Lëë cuɔnɛ nin kɛ ma la̱tnɛ kä dhɔran. Cuɔnɛ la wa̱thnɛ kɛ ko̱r kä kueynɛ mi banɛ lät kä ruɔ̱dan lëë ŋu. Mɛ ji̱n ciek lënä mɛ ya kuɛnɛ lëë kiɛ mɛ ji̱n ciek lënä. Nyamar. Cu burɛ ɛ nɔnɔ mɛ go̱rä kɛ lëë yiɛ mɛ go̱rä ŋä. Kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal yɛ dee message. Tɛmɛ la go̱r wä ba nuɔ̱ɔ̱ri diaal thiec kä tɛmɛ ciɛ go̱r wä ba nuɔ̱ɔ̱ri diaal thiec. Nɛnɛ. Amä wä kä lɛ nyɔ thiaŋ liɛŋä jɛ yɛ lɛ. Jɛn message dee lar yɛn ɔ. Gar Mandɔŋ bi nööŋ. Yɛn nyi leni ti guiy mi te nyi leni mi te mi go̱r ɣöö bɛ lar kiɛ ciek leni mi guiy yɛ mi derɛ lar bɛ lar. Gar Mandɔŋ cä bakɛ du kiɛ yi kac raar kɛ live. Ciek leni mi te wanɛ mi te mi go̱r ɣöö derɛ lar kä nyini leni ɛ jɛ ruac. Lakin ram guɛy min dee kac nhial mi te wanɛ ɔ nyan dit tiɛɛr yɛ dee wä thilɛ jɛ. Ni jɛ ram dee ruac mi la lo̱o̱ mi tɛm mi tuɔɔk kä lëë ram mi la kɔc jɔɔc number one jɛn. Wee nyɛ wee gua̱a̱r ɛ lär kärɔa lär ji̱kä. Thil wee mi lär rɔɔdɛ kärɔadɛ wee kɛ ni ji̱ kɛn ti lär kɛ jɛ kɛn. A wä lëë bɛ gɔaa kiɛ banɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ dee mɛ lär kärɔadɛ banɛ lär ni kɔn. Ɣän jɛn ba bɛ la̱r yɛn ɔ gaari diaal bi kun tha̱a̱ŋ na diaal kɛn ni̱n kä America kä ɣän ker. Tha̱a̱ŋ na ba ca ni ker in te di. Ci lɔ jɛ tɛth bia moc ciɛɛr yɛn gaari dee diaal ti yia ben kat wee gua̱a̱r wee cɛ rɛ lär kärɔa. Wee lär ji̱kä. Ti kä Europe wanɛ go̱r ɔ bi nyaŋ kuan Falata bi yɛ go̱r. Kädɛ mi tɛt ya kɔ jakä ca cam kädɛ lɛn ɛ lɛ ɣɔn. Nyuanɛ jɛ ɣɔn. Thilɛ mi pel kä diaal. Kä mi go̱r ɣöö bi duɔl lar thiecni gat wee guur ti ŋa̱c yi ɣöö run kɛ nɛ muɔl ilo̱k mi yɔal ibuaar. Ba wee wa̱i̱ wä nyuɔn dee ku liŋ idi̱i̱t lëë ɣöö cä ŋa̱r ŋa̱r. Kɛnɛ thi̱n ɛ nɛy ti yiëë ɣän tɔ̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n na diaal kɛ kɛ jiɛ. Kä na diaal jiɛ tɛ nɛy ti gɔw. Yom bia kä go̱o̱r bia kä thulɔ. Bä ilar nɛy ti ba wal naŋ kä ba kä naŋ dhɔr yɔal rup kɔnä kɛ ɣöö kɛ gaat diëëlä. Thank you, thank you, my dear, thank you. Ti gaat diëëlä ti kɔn ba, ti ba go̱o̱r kɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba la̱r. Bä kɛ lät kä yɛ na tëë kɛ rɔ̱diɛn. Yɛ na la tëë rɔ. Thil ram bi ben i̱ go̱lä mɛ bi bɛ tëë rɔ̱dun la yɛn. Yɛn in dee la̱r yɛn ka ruɔp kɔnä. Bɛ in ner yɛn mä ruɔp kɔnä diaal kiɛ mänä cɔw kɔ rup kɔnä mänä gua̱a̱rä kɔ ti ya rup kɔnä ti ca rial kä kɛn. Ci lɔcä tɛth kɛ yɛ. Banɛ dee jiɛ kä weekend bee kä ciɛ ma la̱th jɛ lät muɔc jɛ ciɛ yɛn ka ruɔp kɔnä. Ba jiɛ ka ruɔp kɔnä ta̱a̱ tɔ̱ yɛ. Ko̱ŋän mɛ la ba bä bi ruac tɛ mëë lat mëë dan gat ɛ dan mëë a yɛn kä thi̱ji̱n mëë ruac cu ruan ni ɣöö ŋu ka̱c ŋu ca luny kɛn ji̱ thuɔɔk duëël kä ŋuan ni nɛy ti kɔn lät kä thuɔɔk duëël yɛn kä cɛrkat ya jamana. Kä ji̱ cɛrkat tɛ kua lat ni raan kä rɛy ji̱ni kä rɛy yor piny. Kä yɛn ka ruɔp kɔn diaal wuɔr a tɔ̱ɔ̱c ni raan kä rɛy ŋä luä. Cu ŋu luä ni nyir dhɔaar mi di̱t yɛn kiɛ nyir rööl kiɛ gaat rööl tɔ̱ kɛn yɛn ka ruɔp kɔn diaal wuɔr a biɛt. Ciɛ mar wec la̱r kɛ jɛ ji̱ kɛ tet. Mëë yɛ tëë jiɛn tet mi jɛn tëë kɛ jɛ kɛ nɛy tëë yi lät kä ɣöö ba luny kɛ thi̱ji̱n mëë ya kum kɛ yi dam. Kä yuɔrɛ ɛn ɛn mäni ɛn sultan ruɔp kɔn yɛ ruac cin kä Katum. Ciɛ wä tinɛ kɛ yio̱w ti a thol ɛ nyirä. Kat wec gua̱a̱ la la̱t ni kɛɛl. La̱tdan kɛɛl a ji̱n bi dhɔran bɛ jakä ɣöö bɛ gɔaa. La̱tdan kɛɛl yɛn gaat ruɔp kɔn ɛn jɛn bi rup kan bɛ jakä ɣöö bɛ gɔaa. La̱tdun kɛɛl yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä ɣöö bia thuk duël ɛ kun bia kɛ lät kä ɛn jɛn bi wee nuɔ̱ɔ̱ri jakä ɣöö bɛ kap nhial. La̱t ni mɛ gɔaa kɛ dhɔr yɔal rup kɔn. Cuɔ̱ŋnɛ la gaat rup kɔn. Ŋa̱cnɛ rup kɔn ɣöö gɔaa ca guey kɔn gua̱n dɔɔnä kɔn. A canɛ ilɛ bi jiɛ thi̱n lɛn ɛ lɛ lät ɛ bum. Ba ŋa̱c rup kɔnä yɛ tɛ gaat ruɔ̱p kɔnä. Ba ŋa̱c rup kɔnä ɛ ji̱ ruɔ̱p kɔnä ci ca mä gɔaa ca la̱t kɛ rup kɔnä. Cäŋ nyiri ŋä lo̱w ŋä lɛ guic ni nɛy ti te rup kɔnä, guic ni nɛy ti jiärɛ tua, guic ni nɛy ti cam kɛ thɔl ti ɔ wäl. Cu guic ni ŋä nhiaŋ kuan Falata, please.